Үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрим. Бу билигин 21 ый ыам ыйа чыһылыбыт 24 баһылаах. Мин бүгүн ыйытыктарга хоруй курдук оҥороорунабын. Дьоҥҥо сүрдээх элбэх кыһалҕа проблема үөскүүр. Ону хайдах быһааралларын билбэттэр. Ону буолла ити ийэ кут ыраастаан, саха алгыстарын күлүүс тыллаах, сүрдээх күүстээх алгыстары туһанан элбэх туорайы мэһэйи туоратыахха сөп. Мин манна билигин таарыйаҕа маннык боппуруостары кырдьаҕас киһи күтүр буолара диэн. Бу кырдьаан, ыалдьаан, дэлби ньиэрбинэйдээн, сороҕор күтүр буолан хаалаллар кырдьаҕас дьоннор. Ийэлэрбит, аҕаларбыт күтүр диэн тугуй диэн, дьэ бу кыыһыра сылдьар, кыйытта сылдьар, үөхсэ сылдьар, оннооҕор аһара баран кырыы сылдьар буолан хаалыахтарын сөп. Оннукка дьэ бу манна аналлаах алгыс суруллубута. Ол алгыс тутта сылдьыбыппыт, үрдээн үчүгэйдик үлэлиир этэ. Дьэ бу кырдьаҕас киһи күтүр буоларыгар хайдах онно туоратабыт диэн. Арыгыттан тэйии. Холобура, кэргэҥҥит арыгылыыр буоллаҕына, уолгут арыгылыыр буоллаҕына, хайдах гынан онтон тэйитэбит диэн бу маннык ити махтал ааҕыыта. Күн аайы түөрдэммит. Махтал ааҕыыта ковид ыарыыттан көмүскэл. Бу ковид ыарыыттан көмүскэл эмиэ махтал ааҕыыта сүрдээх күүскэ барсар. Түөрдэммитэ аахтаххына ковидынан ыалдьыбаккын. Төрүт ыалдьыбаккын. Аны бу ковид диэн биэһэнчэ сыл сылга кэллэ быһыылаах. Үстүү сыл буола-буола олох күүһүрэн кэлэн иһиэҕэ. Уонна наһаа күүскэ мутациялыыр. Ол иһин прививка Хойут көмүскээбэт буолара буолуо. Уопсайынан прививка көмүскээбэт диэн бэйэлэрэ билинэллэр. Арай били чэпчэкитик ыалдьыаххыт дииллэр. Туйахына ковид наһаа мутациялыыр буолан дьоннор оннооҕор сыл аҥаар иһигэр үстэ ыалдьыбыт дьоннор бааллар, сахалар. Уонна дьэ бу сүрэх сүрэх мөлтөөһүнүн хайдах чэпчэтиэххэ сөбүй диэн. Бу түөрт боппуруоска билигин эппиэттээн көрүөҕүм. Дьэ бу кырдьаҕас киһи күтүр буолара диэн. Бу манна биллэн турар алгыс эрэ көмөлөһөр, ол гынан мээнэ алгыс буолбатах. Бу алгыһы мин этиттэриинэн ылбытым, улуу киһилээх хайатыттан. Түөһэйбит иирбит кырдьаҕаска алгыс диэн. Тобу иирбит диэн манна суруйбуппун, оттон билигин күтүр диэххэ сөп. Кырдьаҕас киһибит өйдөөн, буккуллан бүт, үтүөрэн хаал, үтүө буол, үтүөрүс, чэгиэн буол, чэбдий, кыыһырыма, ыгыстыма, холкутуй, оролуй, оруннаах буол, оннугун буол, уоскуйан хаал, өйгүн тут, кыыһырбыккын кыйдаа, курдурбуккун уурат, уорай дуодай, аҥалах-таҥалах, ыспыа, баспыа, наҕылый чуумпур, Өйгүн тут, өйдөн, оннугун бул, оннулан, сүргүн тут, сүрүннэн, оннук. Бу алгыһы буоллаҕына күҥҥэ хас да ааҕаллар. Биллэн турар, ыксаабыт дьоннор аҕаллара тиийэллэр, батталга сылдьар киһилэрэ күтүр буолан хааллаҕына туох аанньа үһү. Кыыһыра үөхсэ кырыыһырыттаҕына Уһуннук ааҕыллыахтаах. Олох аҕыйах күнүнэн көмөлөһөр диэн бу билэр дьоннорум эппиттэрэ. Аны туран арыгыттан тэйии, арыгыттан тэйитии. Бу маны өйдүөххэ наада арыгыга кыыһыран, абараан, мөҕөн-этэн киһи тэйиппэт. Арыгы иччитэ уот курдук буолар. Эн мөхтөххүнэ, кыыһырдаххына уокка бензин ыспыт курдук өссө бууһа өрө бараллар. Бу арыгы уотун умуруорар үөһэ күүстэргэ махтал, махтаныы. Дьэ махтаныыбын өссө тугу хатылыыбын, таһырдьа хаама сылдьан испитигэр ботугуруубут. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал уонна этэбит. Аал уокка махтал, махтал, таптал, аал уокка махтал, махтал, таптал уонна. Ити курдук уоннуттан махтал, махтал, таптал диибит үрүҥ күҥҥэ, үрүҥ аар тойоҥҥо, улуу Киһилээххэ, улуу Муустаах байҕалга, баай Байанайга айбыт айыыһыкка. 5 мүнүүтэ ааһар. Ону аҕыста хатылыыбыт, 4 да мүнүүтэ таххар. Күн аайы. Оччоҕуна бу киһи бу төрдүс чаакырататыгар бу чаакыра арыгы уотун умуруорар. Ол иһин дьэти үҥэр омуктарга биир да арыгыһыт суох, итэҕэлиттэн тутулуга суох. Уонна бу махтаныы, төрдө мүнүүтэ махтаныы сүрдээх элбэх түбэлтэҕэ көмөлөһөр. Арыгыттан тэйитии, ковидтан көмүскэл, олоҕу чэпчэтии. Бу молитва диэн буолар, сахалыы молитва. Биир өйдүөххэ наада, ити туохтан көстөрүй, бу Вьетнамнарга ковид ыарыы улаханнык охсубата, 35 эрэ күһэллэ. Индия буолла күн аайы үс-үстүү күһэллэ турар. Бу Вьетнамнар ыалдьыбаттара диэн кинилэр били буддизмнара языческай, кинилэр иччилэргэ махтаналлар күн аайы чаас аҥара. Уот салгын сир иччитигэр уонна Буддаҕа. Оттон Индия итэҕэлэ, мусульманнар итэҕэллэрэ, христианство, Аар Айыы итэҕэлэ ити барыта үөһээ Аар Айыыларга Айыыларга таҥараҕа буолар. Билигин экология алдьанан экология киртийэн ити иччилэр кэбиитин ырыы ыыппыттара. Ону иччилэргэ махтаннахха эрэ тохтуо. Аар Айыылар таҥара Айыылар халлааҥҥа бааллар, кинилэр экологиялара үчүгэй. Бу айылҕа алдьаныытыгар оҕустарбатылар. Ол иһин кинилэргэ үҥэн туһа суох ковидтан. Ол иһин мусульманнар үрдээн өлөллөр, индиялар өлөллөр, христианнар өлөллөр. Дьэ бу олоҕу чэпчэтии диэн эмиэ ити бу махталбытын ааҕабыт. Төрдүммүтэ бу алгыстарбын кыратык хатылыахпын сөп. Бу манна биэһэнчэ алгыс баар. Этиттэриинэн кэлбитэ, хас да сыллааҕыта улуу киһилээх хайатыттан. Холобура дьэ бу харчыны тардыы, эр киһи күүһэ, эр киһи күүһэ диэн ити дьон кырдьан хаалаллар. Харах бааһырыыта, санаа түһүүтэ, остеохондроз, арыгыны эмтээһин, тымныйыы, ааспат сөтөл, бронхит, хаан ыарыыта, гангрена, харах ыарыыта, тыҥырах ыарыыта, сүрэх ыарыыта, сүһүөх ыарыыта, уойууну эмтээһин, бүөр ыарыыта, быар ыарыыта, сис ыарыыта, оспот баас, төбө ыарыыта, дьахтар ыарыыта, искэни опухоль эмтээһин, простатаны эмтээһин. Ити курдук бу алгыстар буоллаҕына наһаа элбэх туох күлүүс тыллаахтар. Бу күлүүс тыллара кыайар. Бу күлүүс тыллара буоллаҕына Сүрдээх уустук тыллар, оролорун бу сорохторун бу бэйэм да өйдөөбөппүн, туох диэн бөрүбүөттэнэллэрий, наһаа былыргы күлүүс тыллар. Ол көмөлөрүнэн да бу маннык алгыс сүрдээҕин күүскэ үлэлиир. Ол иһин дьэ ити олоххо үөскүүр ыарахаттарга бу өбүгэ итэҕэлэ, өбүгэ алгыһа Барыта үрдээҕин күүскэ көмөлөһүөн сөп. Ону бука диэн туһаныаххытын сөп.